Maëlys Estelle par les rangs. Estelle par les rangs, quand t'es veillant. Dis, papy, pourquoi le soleil il est tout rouge le soir quand il se couche? Et en voilà une gamine bien curieuse, hein. Tu vois, s'il est si rouge que ça, c'est parce qu'il retient son souffle pour aller passer la nuit sous l'eau, dans le Vacarès. Mais tu vois, quand il se couche comme ça, là, rouge vif le soir, et bien le lendemain, tu peux être sûr que le Mistral, il souffle aussi fort qu'un biao. Eh oui. Mais ton cheval est énervé, papy, s'il y a trop de vent. Oh là là, tu en sais des choses de Thomas si belle, hein? Dis, mamie, pourquoi le soleil est pas paillant la nuit? Ma il est où, mon bel cacalao? Est-ce que c'est negado no Vacarès? Tout il y vespre. Le soleil vient cabeçar de l'estant. Il reste toute la nuit. Daqueu Léo, pas même. J'aime les nuages. Les nuages qui passent. Là-bas. Les merveilleux nuages. Radio France Provence, il est 16h, les infos, Jean-François Killy. Bonjour. Toujours au niveau 3 d'alerte à la pollution à Paris ce week-end, la préfecture recommande aux personnes sensibles de ne pas circuler. Il s'agit de la 13e alerte de niveau 3 depuis le début de l'année dans la capitale. Selon un rapport de l'Organisation mondiale de la santé, la maladie de Creutzfeldt-Jakob a fait 30 000 victimes sur les 5 continents. Une récente étude révèle que le prion serait désormais transmissible par les volailles et le poisson nourris avec des farines animales. Enfin, une information plus légère pour refermer ce flash avec ce nouveau record enregistré par le Guinness Book. Un Américain du Nord Dakota a réussi la bagatelle d'avaler 233 hamburgers en une seule journée avec les concombres et le ketchup. Bon appétit. C'est comme ça veut, ça. Où il est le bouton rouge? Ça marche, ça marche. Allez, Zo. Ma si belle, ta venue en Provence est un vrai soleil pour mon cœur usé. Tu verras, tu le regretteras pas, va. Comme ça fait bien longtemps que t'es pas venu, je te rappelle qu'avant Arles, tu prends le bac de Barcarègne, hein? Au début du marais, tu reconnaîtras les quelques maisons blanches. T'as trouvé facilement? Oh, t'as encore grandi, toi, hein? Quelle énergie, papy, pour un vieux sorcier. Sourcier, pas sorcier, sourcier. Toute ta mère, toi, hein? La même odeur, la même odeur. Alors dis-moi, t'as fait bon voyage, hein? Ouais, ça va. C'était un peu long, mais bon. Hey, j'ai vu une super croix de Camargue pour rond-point à Saint-Gilles. Oui, ah, les nouvelles, tu sais. C'est le croix qui tourne, je crois, non? Oui, mais je prépare la tienne. Naturellement. Ça, c'est des croix fadables.
L'espérance. L'amour. La foi. Et le pendule du sourcil. Ton sac est sur le lit, hein. On passe à table et après on ira voir la pleine lune sur la Camargue. Dis-moi, au lieu de le sentir, le programme, allez, va t'asseoir, va. Tu ferais mieux de le lire au lieu de le sentir, hein, le programme. 6 taureaux de la ganaderie à Hubert-Lyonnais. Tu verras, demain on aura des bons taureaux, va. Tiens, tu me passes le sel, s'il te plaît. Ne dis pas que tu vas m'emmener voir une corrida. Tu sais que j'aime pas ça. Et qu'est-ce que t'en sais? T'en as jamais vu. Ah, Fais-moi confiance, va. alors si je comprends bien, j'ai pas le choix, il faut que je t'accompagne alors. Non, tu m'accompagnes pas, c'est moi qui t'accompagne à ta première corrida. Ouais, je vais te passer la fission, comme on dit chez nous. La fission, c'est-à-dire la passion du taureau. Oh, des missounenques ramassés sur du bon fenouil sauvage. Des missounenques. T'as pas ça à Paris, hein? Oui, non. T'as pas ça à Paris, non. Tu peux pas manger à ta faim dans la main. C'est vrai que t'es pas épaisse, hein? T'es pas malade, non? Oh, Léo, rate pas l'assiette. Ah, qu'est-ce que tu veux, c'est l'eau des marées, le vent, les rhumatismes. J'arrive plus à écrire, moi. Heureusement que j'ai ton transistor et que des cassettes. C'est vrai qu'entre le Mistral et les chevaux, il a une vie mouvementée, mon grand-père. C'est ça. Moque-toi des vieux, toi. Moque-toi des vieux. Hein? Aïe. Oh. Oh, fais voir. Oh là là, peu cher, dis. Oh là, c'est vilain, cette coupure, hein? Non, ça va. Mes couteaux sont bien aiguisés, mais ils sont pas toujours très propres. Je vais te désinfecter tout ça, tu vas voir. Papy, tu fais toujours ta potion magique? Ah, tu t'en souviens? Ça me fait plaisir. Eh oui, ma bonne huile d'olive aux fleurs de millepertuis. Allez, guérisseur, faites votre office. Guérison garantie. Je te crois sur parole et les yeux fermés, papy. T'imagines un peu la confiance? Ça me fait penser que j'ai pas encore pris mes médicaments aujourd'hui. Hein. Moi, t'en as pas besoin, ton papy te voir comme un viking. Si mon docteur t'entendait. Bien, c'est un souvenir pour toi. Comme je sais que, contrairement à ta mère, tu aimes les chevaux, t'es pas pareil ça. Mais c'est le tien? Ah, tu sais, Fifi, ça fait longtemps que je ne monte plus à cheval. Hein. Alors autant que ce soit ma petite fille qui en profite. Mais fais attention de ne pas te salir. J'ai le huilé pour pas qu'il rouille. Merci. Tu vois ce trident? C'est comme les rayons du soleil. Passé, présent et à venir. Tu te rappelles le poème qui parle du soleil qui se noie? Tu te rappelles? C'est comment déjà? Voici venir l'étau, vibrant sur sa tige.
Chaque fleur s'évapore, ainsi qu'un ascensoir. Les sons et les parfums tournent dans l'air du soir. Valse mélancolique et langoureux vertige. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Tu les aimes, les poèmes. Et ta mère aussi les aimait, tu sais. Moi, je me contente de sentir la terre, d'écouter le vent, de regarder la voûte étoilée, d'être ébloui par le soleil. Et puis et la lune, qui est jamais pareille. Tiens, regarde, tu vois, regarde la roubine. On voit le reflet de la lune. Oui. On appelle ça la double lune. Méfie-toi-en, si belle. Tu vois, les plantes ne poussent pas de la même façon à la double lune. On dirait qu'elles sont, comment dirais-je, qu'elles sont comme déboussolées. Sens-moi cette odeur de saladelle. Il n'y a que la nuit pour sentir comme ça. Hein? On dirait que la lune attire les odeurs vers le ciel. Ouais. Ouf. Che fille. Regarde la saladelle. La fleur symbolique de la Camargue. Où t'en es avec tes études sur la la stratosphère, comme tu dis là? Encore une année, je devrais avoir mon DEVA en poche, papy. Ton quoi? Mon DEVA. Qu'est-ce que c'est un DEA? Diplôme d'études appliquées. Oh là là. Sur le déchirement de la couche d'ozone. Mais c'est pas ça qui va reboucher le trou de la couche d'ozone. Et je te dis que le monde est fou alors. Ma pauvre mère, elle disait que tous ces Spoutniks qui tournent là-haut, ça allait chambouler tout. Je me moquais d'elle, mais aujourd'hui, je me demande si c'est pas elle qui avait raison. Hein. Mais c'est une question d'âge, papy. Maintenant, c'est toi qui radote. Je radote, moi. Il faut voir si je radote. Tiens, regarde. Qu'est-ce qu'il faut voir là? Je vois rien du tout, moi. Mais si, approche-toi, colle bien ton œil. Oh là là. Oh, c'est drôle, ça dit. On voit plein d'étoiles, on en voit le double avec ta lunette. Et tu as étudié tout ça, toi? Un peu, ouais. Regarde. Ouais. Là, t'es en plein dans la constellation du Taureau. Celle du zodiaque. Enfin, de l'horoscope, si tu veux. Mais il faut une brave imagination pour voir un taureau là-dedans, C'est hein? une question de point de vue, papy. Et dis, peut-être qu'un jour je serai là-haut, moi, quand j'aurai quitté mon vieux corps. Hein? Arrête de dire des bêtises. Chut, t'as pas entendu? Il y a quelque chose là. Bouge pas. N'aie pas peur, n'aie pas peur. C'est le Simbéo. C'est un taureau dans la malade aussi, la malade de mon voisin. Oh là là. Regarde, il a amené tous ses copains, dit. Mais tiens, appelle-le ton voisin. Avec ça, range ton téléphone, hein, les taureaux, je les connais, moi. Tu vois celui-là, là, c'est le Simbéo. Ah, c'est un taureau fougueux, hein. Mais tous les matins, il retourne à son enclos avant que le soleil se lève. Et il ramène tous ses copains que lui. On dirait qu'il veut nous dire quelque chose, celui-là. C'est bizarre quand même un regard de taureau, hein. Tu vois que t'as pas besoin d'un téléphone pour communiquer. Hein. Peut-être qu'ils sont venus saluer mon arrivée. Eh, qui sait, va savoir.
Tu sais, les taureaux, c'est curieux, hein. Et comme ils t'ont vu arriver en voiture et qu'ils savent que j'ai pas beaucoup de visites, peut-être qu'ils veulent savoir qui tu es, hein. C'est pas plus compliqué que ça? Ah non, pas plus, pas plus. Allez, maintenant, tu lui dis de partir et d'amener ses copains. Eh, mais je connais pas le langage des taureaux, moi. Ah, tu le dis avec tes mots à toi. Mais il suffit d'être sincère. Allez, doucement, vas-y. Oh, Simbeo. Tu peux partir avec tes copains maintenant. C'est bien ça, c'est bien. Tu vois, il t'a écouté. Allez, range ton truc, là. Range ça et on s'en va, là. C'est bien, tu vois, t'as gagné. Il s'agit de parler doucement. Allez, Comment tu peux être aussi proche des taureaux et prendre plaisir à les voir tuer dans une arène, papy? c'est la vie, ça, ma fille, c'est la vie. Mais toi, tout à l'heure, t'as moins de sensibilité quand t'as écrasé le moustique, hein? Mais c'est pas pareil, tu peux pas comparer un moustique avec un taureau. Ah oui, mais c'est la tradition, les taureaux. Et puis moi, je vais te dire, je préfère les voir tuer au milieu de l'arène qu'à la queue leu dans un abattoir tout noir, hein? Elle a bon dos, la tradition, hein. Oui, mais la tradition, c'est quelque chose de beau. Tu vois? Moi, vos trucs modernes, j'arrive à peu rien y comprendre. Alors, Tu c'est peux bien pas être simple. contre tout ce qui est moderne. C'est ça. Mais pendant que tu es dit que je suis trop vieux, quoi. Mais non, t'es pas vieux. Non, mais non, mais non. Chut. Écoute ça. C'est une cigale. Non. Non, ça, c'est un grillon. Tu vois, la cigale, hein, ça chante en plein jour. Quand il fait très chaud et en plein soleil. Mais tu confondais déjà quand tu étais petite. Hein. Et l'histoire du chant des grillons, je crois te l'avoir raconté déjà, non? Allez, raconte-la moi encore. Comme quand j'étais petite, hein. Ah, pour moi, tu seras toujours petite. Eh bien, il était une fois une fée qui s'appelait Estelle. Elle habitait la Sainte-Baume, là, et elle parlait aux animaux. Et un soir, en rentrant dans sa grotte, elle entendit un cri d'effroi. Oh, c'était un grillon qu'elle avait failli écraser. Alors elle dit au petit grillon, mais pourquoi tu t'es pas caché dans un trou à l'abri comme tous les autres? Et le petit grillon peu cher, tu sais pas ce qu'il lui a dit? Non. Il lui a dit, ben écoutez ma bonne fée, moi je suis resté là parce que j'avais rendez-vous avec une grillonne dont je suis amoureux. Eh oui. Alors la fée Estelle, ben qu'est-ce qu'elle a fait? Et elle a dit au grillon, mais reste pas comme ça au mi-temps. Moi, j'ai pu t'éviter, mais un autre va t'écraser, tu comprends? Un autre va t'écraser. Et comment veux-tu que ta grillonne ne te retrouve comme ça dans la nuit noire, hein? Et alors, papy Léo? Eh bien alors je vais te dire, la petite fée, elle dit à son ami le grillon, tu sais ce que je vais faire, hein? Je vais te mettre une deuxième queue. Et en frottant cette deuxième queue contre la première, ça fera un bruit comme la plus note claire d'une nuit d'un bel été. Et demain, en entendant le bruit, ben, ta grillonne, elle te retrouvera. Eh oui. Et voilà comment la fée Estelle a donné au grillon la plus belle note du Galoubet. Oh, où tu es, toi? Elle est toujours très belle ton histoire, papy. Eh oui, elle est belle. Mais tu sais, la corrida, ça me paraît moins poétique hein, que ta belle légende. La bonne fée, elle a rien fait pour sauver les pauvres taureaux, elle. Oui, mais les pauvres taureaux, comme tu dis, ils mangent pas de la farine de carcasse. Non, et puis écoute, c'est la tradition. Et la tradition, ça se respecte, même si on ne comprend pas tout. Parce que je vais te dire, fille, la corrida, c'est quelque chose qui vient du fond des âges. Dites, t'as fermé ton téléphone au moins, hein? Je te parle plus, papy. Tu me donneras comme ton numéro. On ne sait jamais. J'abuserai pas, là.
Peut-être, si t'es gentil. C'est bien, papy, tu progresses. Et si je t'en offrais un pour ton anniversaire? Ne passons pas l'allure, hein. On n'apprivoise pas un vieux canasson sauvage comme moi en 4 coups de cuillère à peau, hein. Amour. Et joie. C'est quoi, papy? C'est rien, c'est un béololi. Ah oui, le Beololi. Le buveur d'huile. C'est pas celui qui rentre la nuit dans les églises pour boire l'huile des lampes? Ça, c'est bien, tu vois. T'as rien oublié, Fifi. C'est bien. Dis, papy. Qu'est-ce qu'il y a encore? Comment il s'appelait ton dernier cheval déjà? Calendau. Ah oui. Bonne nuit, papy. Merci encore pour le trident. Ah, c'est rien, c'est rien. Allez, Fifi. Bonne nuit à toi aussi. Tu te sens bien? Oui, ça va. Bien. Mais tu sais, le ciel peut nous tomber sur la tête, je risque rien à tes côtés. Ah, je sais que tu risques rien. Tiens, regarde là, regarde. Là, ça, c'est les 3 matadors. Le plus vieux, il est à gauche et au centre, là, c'est le plus jeune. Et regarde, regarde, ils vont saluer la présidente. Eh ouais. C'est beau, hein? Ouais. Ah, ça s'appelle le Paseo. Eh oui, le Paseo. C'est beau, hein. Mais tu sais, je crains un peu la suite quand même. Tu verras, c'est magique. C'est un lieu sacré ici. La foule, les matadors, le taureau ne font qu'un. Ils sont, comment te dire, ils sont comme en résonance. Ah ouais.
Non mais c'est pas vrai là. Mais qu'est-ce qu'il me fait celui-là? Non mais c'est pas possible. Mais arrêtez ça, ça tombe là. Oh, ah ça fait. C'est pas vrai, ils l'ont déjà dit. Mais qu'est-ce qui arrive, ma chérie? Qu'est-ce qui t'arrive? Réveille-toi! Venez, venez, on va l'emmener à l'infirmerie. Mais où ça, l'infirmerie? Ne fais pas ça. Je ne veux pas rester seul, non. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers. Par-delà le soleil, par-delà les éthers. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides et bois, comme une pure et divine liqueur, le feu clair qui emplit les espaces limpides. Ma si belle, ta venue en Provence est un vrai soleil pour mon cœur usé. Ne fais pas ça. Si belle, réveille-toi. Réveille-toi, ma chérie. Calmez-vous, monsieur. Monsieur? Monsieur? Arrête. Maud, on n'a pas besoin d'un papus de voir comme un viking. Si mon docteur t'entendait. Calmez-vous, monsieur. Calmez-vous. Elle va bientôt revenir à elle. Voyez? Là, c'est la tension. Ça remonte petit à petit, vous voyez? Monsieur?
Monsieur. Respirez, respirez là-dedans. Respirez, monsieur. Oui, allô. Le SAMU. Mais non, mais je peux pas bouger d'ici, moi. Bon, d'accord, non, j'arrive. Le violon frémit, comme un cœur qu'on afflige. Cœur tendre, qui est le nez en face des noirs. Le ciel est beau. Comme un grand reposoir. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Dis Papé Léo, pourquoi le soleil il est tout rouge le soir quand il se couche? Dis Mamie, pourquoi le soleil est pas paillant la nuit?